Талхадов Хьамзат, «Ненан мотт». Ненал дац хӀумма а деза, дахар а цуьнца ду доьзна. Ненан мотт бу вайна беза, ю иза исбаьхьа хазна. Сан ненан маттахь ду аз а, ненан мотт бу даима сица, лаьа-кха суна и хаза, хаза и лаьа-кха бийца. Ас ненан маттахь ю ойла, цуьнца сан доьзна ду лелар, ю иза сан сина гӀойла, сан ненан маттахь ду гӀелар. Ша безча цо воккха тӀома, халонгахь хуьлу накъост а, ю иза башхалла къоман, хазачу гӀиллакхийн хӀост а, ду иза чӀогӀачех герз а, къийсамех милла а цосту, бийцача ша эхна мерза, гӀорийна дегнаш цо досту. ХӀорда хуьлий цкъа иза беста, оьшучехь мостагӀийн човхо, делахь а лаьа-кха хьеста, адамаш луш царна йовхо.